April 2020, hayung rwgwi je corona virus choli tongmani abo to belai khe uanama sisa. Je puilano ang bebak lukurokno koinai. Chini hayung gwnangwi, chini deso, chini hasteo je lockdown khaijakmani, abono bebakno manwi cholithung. Distance bojai narwgwi bebakno tonglaithung, nokni nokhorya khaiwi, obono puila bebakno koinai. Aboni logi tini ang chini hasteni mangwnang mukhyamantri thini kaisa chithi rwkha. Abo wngkha ek number wngkha hwnkhe asole jara ei lockdown ni bisingtwi bo jara bibhinno karone hati haba thanani nango. Mask to asole manthokya wng tongkha. Borokno jate free mask jate bangnang natwi, mask ebong sanitizer jate rwnang natwi. Dui number hwnkha hwnkhe ei lockdown ni phole sorkar thik ase jara ration card gwnang, PG, priority group, Antyodaya, borokno magwna ration rwkha, judo mairung bai borokni wngya. Tobo phaino kisa to chubachu rwkha, kintu tabuk jara ration card kwrwi, 4-5 bosor wngkha kaijak kha ration card kwrwi, alka nokhoka. Obo hai family protek village committee o 40, 50, 60, 70 khe kunu kunu village committee tongo. Sara Tripura rajyo no tongo, ADC elaka o tongo. Kaisa jara ration card kwrwi borokno specially kisa bahai khe chubachu man, obo rajyo sorkar nainai wngthung. Tin number hwnkha hwnkhe jara ADC elaka bishes khe special, chwng jodio huk khainai rokno 26,600 poribar no chubachu rwnai, kintu aboni baire bo bibhinno village committee tongo, bibhinno block elaka o, ADC elakani bisingo asole borok khub distress pocket, samung humung manthokya, gorib borok. Borok no specially kisu sahajyo khainani wngthung, bises khe jara gari chaloknai, auto, Maruti ba bibhinno gari malkhung chaloknai, wa phalnai, son phalnai, noksi phalnai ba mwkhwtwng phalnai, ei somosto nukhung poribar rokno jate specially kisu sahajyo khainani wngthung. Char number hwnkha hwnkhe itimodhye bibhinno jagao thangwi khnakha, kisu borok borokni ration card bondok rwkha. O ration card bondok je ration card, ang jara bondok rwnai borokno onurodh khainai bondok ta rwdi, jara bondok ta rwkha borokno onurodh khainai taratari khe phirogwi rwdi. Ar aboni loge ang man gwnang mukhyamantri thini chithi swikha je ei job card no uddhar khaiwi prokrito malik thini jate yapharnani bebosta khaithung. Bibhinno jaga ei dhoroner kok khnakha je kisu ration card bondok tongo hinwi. Obo sompurno ain birodhi, kajei obo taratari khe uddhar khainani bebosta khaithung. Ar aboni logi tabuk tungmani jora phaikha, bibhinno jaga tamnai antrik, malaria, twini somosya wngwi mano. Oborokno bo kharwi teibo kaham khe nainani bagwi rajyo sorkar thini ang kaisa koimung bwlai tini rwkha. Kha khaio sorkar proyojoniyo podokhep grohon khaiyano ebong tabuk bebak mililaiwi chini ei je mohamari je corona virus, bono bahai kha khogwi man, ebong dol, mot, dhormo, borno nirbisheshe bebakno phan kaisa khaiwi, kha kaisa khaiwi, prothom o rokno protirodh khainani, protihoto khainani bagwi bebakno akuk phaithung, ebong ja jerokom mano samortho onusare bebakno chubachu rwlaibaithung, sahajyo khaiwi, jara bipodo kwlaijak borokni pase bachanani bagwi ani koimung tongnai, bebakno hambai.